віддати насолоду від концерту, від вишуканої музики і мистецьких злетів, так ось поєднати із шляхетною справою – допомогою дітям. Акшам шерифлерiniz hayırlı olsun sevimli musafirler, Kırımlılar, Kiyevliler. Bugün hepimiz aynı bu yerde güzel, keyfiyetli, etno-caz müzik üslubunu dinlemek için geldik. Hepimiz acayip müzikani dinleyeceğimiz hem de siyasi mabüslerinin balalarına yardım edeceğimiz. Кримський дім сьогодні приймає справжніх шанувальників якісної музики. З нами сьогодні всесвітньо відомий музика, віртуозний майстер грі на гітарі Енвер Ізмайлов. Піаніст і композитор Усеїн Бекіров і його бенд. А також джаз-діва Айсель Баліч. Hürmetli misafirler, Kırım evi bugün haqiqiy, keyfiyetli etno-caz muxlislerini qabul etdi. Bugün bizlerning dunyocha belli gitara ustasi Enver Izmaylov, pianochi ve bestekar Useyn Bekirov ve onun takımı, cilveli kadın ve yırcı Айсель Баліч. Давно знані й улюблені твори народні кримсько-татарські пісні в новому етно-джазовому звучанні. Це, так би мовити, головний меседж сьогоднішнього нашого вечора, але не менш важливим є те, що впродовж цієї акції ви можете долучитися до шляхетної і вкрай необхідної справи, а саме допомозі дітям політв'язнів. Сьогодні їх більше понад сотні, на жаль. Belli ve sevimli Kırım Tatar nağmeler etno-caz üslubunda yankıracak. En esası bütün akşam devamında müzikani dinlep, sizler balalarga yardım edebilirsiniz. Bu siyasi mabüslerinin balaları, onların sayısı bugün 113 tane. А зараз надаємо слово лідеру меджлісу кримських татар Рифату Чубарову. Saygılı Mustafa'ga, değerli misafirlerimiz, Kırım'da bizi gözleyen milletimiz de işte bugün bu akşamda Kiev şehrinde birlikte toplanıp Kırım'da hapiste olan medyaslarımızın koratalarına, balalarına bir küçük bir olsa da destek gösterilmesi, aynı zamanda böyle toplantılarda Kırım Tatar milletini her bir tarafka tanıştırmak, bildirmek, işte böyle arkadaşlarımız Kırım Evi diyen teşkilat ve devlet şirketi böyle bir akşam hazırladı, uydurdu. İnşallah hepimiz çok memnun oluruz. Birbirlerimizden daha çok sık tanışıp becerdiğimiz yardımları da destekleri Kırım'daki hapiste olan semeddeşlerimizin korantalarına göstererek. Шановні друзі, державне підприємство Кримський дім вже друге проводить такий захід, благодійний концерт під гаслом «Кримський дім об'єднує серця». Ми маємо можливість разом більш пізнати один одного, і такі майстри, які зараз будуть тут на сцені, ми їм дуже дякуємо, що вони так погодилися.
Я, як голова Меджлісу кримськотатарського народу, дякую всіх, хто залучився до такого заходу. І наших шановних друзів, панів послів, панів міністрів, заступників міністрів. Отже, завжди пам'ятаємо про Крим і максимально здійснюємо все те, щоб Крим, який нікуди не входив, якого забрали в нас, Крим опинився знову під державним суверенітетом Української держави, а ми всі, хто зараз не може бути в Криму, повернулися в свій дім, кримський дім. Я вам всім дякую за те, що ви прийшли. Сәхул Насрифат аха. Шымды сөз Кырым евнын яйын мудирене Алим Алиевге берілі. Салям алейкум, добрий вечір. Дякуємо, що ви сьогодні, друзі, долучились до нас, до нашого вже другого фестивалю «Кримський дім об'єднує серця». Бо дійсно Крим, кримське тепло, воно об'єднує, воно поєднує і воно допомагає розвиватись. Сьогодні ми обрали абсолютно новий формат фестивалю. Сьогодні ми представимо джазовий фестиваль, джазовий концерт, де будуть звучати традиційні кримсько-татарські мелодії, традиційні кримсько-татарські співи на джазовій обробці, а також авторські співи наших кримсько-татарських музикантів. Я бажаю вам гарного вечора і завжди вас раді бачити в Кримському домі. Дякую. Нагадаю, це був Алім Алієв, програмний директор, громадський активіст. І ще нагадаю, користуючись нагодою, ми працюємо в прямому ефірі, тому прохання до всіх вимкнути мобільні телефони. Так буде краще працювати музикантам і нашим технікам. Ну і ще нагадую найголовніше, що протягом всього вечора ви можете не лише долучитися до найвишуканішої музики, а й зробити шляхетний крок, допомогти хоча б одній дитині. Нагадаю, це діти політв'язнів, і їх на сьогодні, на жаль, уже понад 100. Павло, я думаю, настав час розпочати цей вечір. Кого будемо Халісе, запрошувати? я згоден. Розпочинаємо наш вечір. І розпочинає наш вечір Усеїн Бекіров і його бенд. Та джаз-діва, володарка унікального голосу, що сягає діапазону 4 октави, Айсель Баліч. Вітаємо і ваші оплески. Қаршылаймыз.
Selam aleyküm. Adalar sahilinde bekliyorum. Seni görmek için de bekliyorum. Her vaktimi senin için bekliyorum. Benim şadiyem başım için. Her vaktimi senin için bekliyorum. Benim şadiyem başım için. Her vaktimi senin için bekliyorum. Benim şadiyem başım için. Adalar sahilinde bekliyorum. Seni görmek için ben bekliyorum. Her vaktimi senin için bekliyorum. Benim şadiyem başım için. Her vaktimi senin için bekliyorum. Benim şadiyem başım için. Her vaktimi senin için bekliyorum. Benim şadiyem başım için. Gider gitmez oldu tüslerim. Ağlamakla görmez oldu gözlerim. Niçin sana geçmez artık sözlerim. Benim şadiyem başım için. Her vaktim senin için bekliyorum. Benim şadiyem başım için. Her vaktim senin için bekliyorum. Benim şadiyem başım için. Benim şadiyem başım için. Çok sağ olun. Дякую. Şu yolda
taş yükledim, kimin olmadım. Şu yaltadan taş yükledim, kimin olmadım. Şu mahalleden bir yar sevdim, o da benim olmadı. Şu mahalleden bir yar sevdim, o da benim olmadı. Gel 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 aman alayım seni. Gel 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 aman alayım seni. Eğer kısmet olur da ise sarayım seni. Eğer kısmet olur da ise sarayım seni. Şu yaltadan taş yükledim, elmastır taşım. Şu mahalleden bir yar sevdim, 18 yaşım. Şu yaltadan taş yükledim, kimin olmadım. Şu mahalleden bir yar sevdim, o da benim olmadı. Саос. Спасибо большое, дякую. Tomun kervan gibi gece gözüm o günde. Balalıktan osken yeri çıkma esimde. Akşeserayları yaşlı sıznen bağım. Alçak yüksek evleriz ağlım ağladı. Akşeserayları yaşlı sıznen bağım. Alçak yüksek
pazar Umaneler bu sokaklar aklımda durar Akşesaray araları yaşlım süzlem bağlar Alçak yüksek evleriz halımda kalanır Akşesaray araları yaşlım süzlem bağlar Alçak yüksek evleriz aklımda kaldı Amerika sevetlerini sizler ile emin boldum Sizler ile efkarımdan yırladım koldan Bahçesaray haralıları yaşlım sizle bağlar Alçak yüksek evleriniz aklımda kalır Akşesaray araları yaşlım sizle bağlar Alçak yüksek evleriniz aklımda kalır Akşesaray aralıklar aklımda kaldı Stop
Дякую.
Спасибо большое. Çok sağ olun. Спасибо большое. Alkışlayımız bu Aysel Baliç, Hüseyin Bekirov ve onun takımı. Шановне товариство, а зараз у нас перерва 15 хвилин, але позаяк ми працюємо в прямому ефірі, тому наголошуємо прохання повертатися до зали вчасно, а ще краще завчасно. Ну і знову ж таки повторюємо, що триває збір коштів для дітей-політв'язнів, і всі бажаючі можуть долучитися до цієї шляхетної справи, підійшовши у фоє до скриньки, там є фотозона, спеціальна скринька, і внести свою лепту. Наразі перерва.